Ketika masuk asrama, tiba-tiba gadis ini langsung cemberut. Temannya berkata, "Kamu kenapa?" Ternyata dia dibangunkan saat tidur di perpus. Yang bikin malu, mereka mengatakan karena sambil mendengkur. Agar temannya tidak sedih, dia langsung meminta menunjukkan orangnya. Namun begitu sampai, hal tak terduga terjadi. Bukannya marah, temannya malah dandan dulu. Awalnya curiga dong. Namun ketika melihat temannya nyamperin, kecurigaannya semakin besar. Apa yang kamu bicarakan tadi? Enggak kok. Aku tadi melihat tukaran kontak, tapi dia cukup tampan.